Һаумыгыз, кескәй дуҫтарым. Әйҙәгеҙ, бөгөн беҙ һеҙҙең менән бергә Айһылыу Йәғәфәрованың «Урал иле» исемле әкиәте менән танышып үтәйек. Борон заманда ер йөҙөнөң изге бер үҙәгендә иҫ киткес бер гүзәл ҡала булғандай. Уны беҙҙең ата-бабаларыбыҙ Тәгәрмәс ҡала, Арҡайым тип атаған. Арҡайымдың ере бик ҙур, иркен булғандай. Ормандары кейеккә, йылғалары балыҡҡа, сикһеҙ яландары мал-тыуарға тулы булған. Ожмах менән сағыштырғандар был Урал тип аталған ғәжәп серле илде. Бына ошо ҡалала Арҡайымдың башлығы Тимерҡаҙыҡ үҙенең йондоҙ кеүек сибәр Зөһрә исемле ҡатыны менән ғүмер иткәндәй. Уларҙың береһенән-береһе һылыу 7 ҡыҙы булған. Тимерҡаҙыҡ ҡыҙҙары 7 йәшкә етеп, һыу ташырлыҡ булғас, эңерҙән иртә таңғаса һандуғастар һайраған, алланып бешкән һутлы, емешле, йәм-йәшел гөл баҡсала 7 ҡоҙоҡ ҡаҙҙырғандай. Һәр береһенә ҡыҙҙарының исемен ҡушҡан. Ҡоҙоҡтар бик серле булған. Тәүге ҡоҙоҡтың һыуы һуҡырҙың күҙен асҡан. Икенсеһен ауыҙ итһәң, аяҡ-ҡулдарыңдың һыҙлауы баҫылған. Өсөнсөһө һаңғырауҙы дауалаған. 4-нсеһе сихыр көсөн ҡайтарған. 5-нсеһе изге кешегә матурлыҡ өҫтәгән. 6-нсыһы бөтмәҫ көс биргән. 7-нсеһе лә 70 төрлө сир елпеүҙе һапырып ташлағандай. Тимерҡаҙыҡтың ғәжәйеп зиннәтле һарайынан кеше эҙелмәгән. Илдең һәр тарафынан белемгә һуһаған шәкерттәр ағылған. Һарайҙа тиңе булмаған бик ҙур китапхана ла булған. Тимерҡаҙыҡ күп ваҡытын шунда уҙғарғандай. Ә ҡунаҡтар өсөн һәр ваҡыт тәмле һый-хөрмәт, иҫ киткес татлы эсемлектәрҙең хуш еҫе аңҡып торған аш урыны әҙер булған. Ҡаланың матурлығы, баҡсаларының гүзәллеге, ил халҡының татыулығы, ултырған урындың серлелеге хаҡындағы хәбәр ер йөҙөн генә түгел, бары йыһанды урап сыҡҡандай. Бигерәк тә Арҡайымдарҙың 7 ҡоҙоғо, сатлама һыуыҡтарҙа ла һауаның йомшаҡлығы, ер йөҙөндә тиңдәше булмаған 7 ҡыҙҙың һылыулығы барыһын да хайран ҡалдырған. Ҡала эсендә саҡта бер кемгә лә бәлә-ҡаза, ҡайғы килмәгән. Ҡоштар, йәнлектәр, кешеләр барыһы ла бер бөтөн булып, үҙ-ара татыу йәшәгәндәрҙәй. Бына Тимерҡаҙыҡ менән Зөһрәнең күптән көткән 8-нсе балаһы, малайы донъяға килгән. Бәпес туйын улар ҡырҙа, йылға буйындағы туғайҙа үткәргән. Көнө буйы туғай өҫтөндә шат тауыштар яңраған, бар халыҡ күңел асҡан. Тимерҡаҙык бер аҡ һаҡаллы ҡунаҡ ҡарттың уйланып, моңһоу ултырғанын күреп ҡалған. Ул ҡарт янына барған да баш эйеп: «Ҡәҙерле ҡунағым, һеҙ ниңә бик моңһоу ултыраһығыҙ? Әллә һый-хөрмәтем, әллә төҙөгән ҡалам, әллә сабый туйы оҡшамаймы?» тип һораған. Йыйын йыйып, халыҡтан сауап алыуыңа рәхмәтем икһеҙ-сикһеҙ. Изге төйәгебеҙ Арҡайым ғүмере ер дәүеренә тиң булһын. Мин беләм, һин Тимерҡаҙыҡ ергә атылған йыһан улы. Был донъяла эшеңде бөткәс, Урал халҡына аң-белем, һөнәр юлын күрһәткәс, йондоҙ булып, кире күктә янасаҡһың. 7 ҡыҙыңдың тормошо ла йыһандыҡылар менән үтәсәк. Эйе, минең яҙмышым ерҙең баш халҡы менән бәйләнгән. Ә бына уланым, ел батыр, уны нимә көтә аҡһаҡал? Ул ут һыуҙарҙы үтеп, сынығып,
батыр егет булып үсәсәк. Тик дигәндә, ниңәлер әйтер һүҙен әйтеп бетмәенсә, тынып калган. Кискә тиклем ял итеп, көнен күңелле үткәргән халык, кояш байып барганда, кире калага юл тоткан. Әсәһе алдында малай ел батыр, ирәп йоклай. Араган апайдары ла тынып калган. Аталары байрамдан канәгать булып күңелләнеп таралган халыкты күзәтеп бара икән. Хәнифә капкаһына етеп барган сакта, капыл көсле ел сыккан. Бераздан куен күтәрелеп, тирә-якка яшен шарлары атыла башлаган. Һабайлылар алдында зур караскы пәйда булган. Тимер кадык, көймәңдән сык дип кычкырып ебәргән караскы имәнес тавыш менән. Һинең менән һөйләшә торган һүз бар. Һин кем? Багаса мин һине күргәнемдә, һинең хакыңда ишеткәнемдә юк дип аптыраган Тимер кадык. Мине кара йөрәк диләр. Мин һине күптән һагалап йөрөйм. Аркаем эсендә һөйләшеп булмаганга күрә, бына кала ситенә килдем. Ниндәй йомышым бар миндә, кара йөрәк? Һөйлә, тыңлайым. Кара йөрәк ер һелкетеп көлеп ебәргән. Йомыш? Ундай нәмә кеше затында гына була. Йомышты алгас уны кире кайтарырга кирәк. Ә мин кире кайтарырга йыйынмайым. Миңә һинең малайың, ел батыр кирәк. Яңрак минең дә кызым туды. Киләсәктә уга ерде тер калтыратып торган көсле ир кирәк буласак. Мин дә бүген иблис затынан булгандарның барыһын да мәҗлескә йыйдым һәм йыйындың карарын һиңә еткерәм. Малайың безнең кулда ир етергә тиеш. Һинең тәрбияңдә ул каты бәгырьле, кара йөрәк булып үсмәясәк, аңланыңмы? Кара йөрәк халкын карашы менән Тимер кадыкка карай да, йөнтәс озын кулдарын һуҙып, көмөш көймәгә кара нурҙар ебәрә. Кай һаралалыр, кайдандыр килеп сыҡҡан аҡһаҡал кара йөрәк ҡаршыһына барып бата. Шул саҡта ҡара нур ҡылысҡа киҫелгән кеүек икегә ҡырҡыла. Һин, тағы ла һин, тип ҡысҡырып ебәргән ҡара йөрәк. Күпме минең юлыма арҡыры торорға була. Икегеҙҙе лә юҡ итәм мин хәҙер. Аҡһаҡал да ҡулдарын алға һуҙа һәм аҡ нур менән ҡара нур бәрелешеп, ергә утлы йәшен яуҙыра башлай. Күҙ асып йомған арала ел батырҙы ҡара ҡойон эләктереп алған да, болоттар аша бейеккә күтәрелеп, зыр әйләндерә башлаған. Бер нәмә лә эшләй алмай, иҫен юғалтып торған халыҡ, малайҙың ҡара бесәйгә әйләнгәнен күреп, шаҡ ҡатҡан. Шул саҡ аҡһаҡал аҡ ҡуласа нурға әйләнеп, ыҙа сиккән ҡара бесәйҙе уратып ҡурсалап алған да, ҡара ҡойон осонда ҡайҙалыр китеп юғалған. Бер аҙҙан ғәрәсәт тымған. Аҡһаҡал да, ел батыр ҙа, ҡара йөрәк тә юҡҡа сыҡҡан. Ҡан йәш ҡойоп, ҡала халҡы арҡайымға йүнәлгән. Тирә-яҡты ҡайғы баҫҡан. Гүзәл баҡсаларҙа һандуғастар тынып ҡалған. Бар халыҡ Тимер ҡаҙыҡ һүҙен көтөп майҙанға йыйылған. Шатлыҡ менән бергә ҡайғы ла килде ҡалабыҙға. Беҙ арҡайымда таңға тиклем генә ҡала алабыҙ. Ҡара йөрәк уны ер менән тигеҙләйәсәк. Урал илендәге бар аҡһаҡалдарға ла үтенес яҙырмын. Әгәр теләһәгеҙ, һеҙ уларға барып ҡушыла алаһығыҙ. Әгәр арҡайым ерен ташлап китә алмаһағыҙ,
уның тирә-ягындағы ер һыуға ултырығыҙ дигәндәй. Ә ниңә беҙ ҡара йөрәк менән көрәшмәйбеҙ дигән батырҙар. Баш халыҡ, батыр халыҡ, ҡыйыу халыҡ. Уның ҡатнашлығында донъя йөҙөндәге бар яуызлыҡтар да еңеләсәк. Ҡалабыҙға юлды бер ваҡытта ла тапмаһындар тип, ошо таңда ҡара йөрәк, арҡайымды 9 тапҡыр уратып, ҡара нур һуҙасаҡ. Был яуызлығын тормошҡа ашырмаһын өсөн хәҙер барыбыҙға ла ашығырға кәрәк. Ҡалабыҙҙа бер йән эйәһе лә ҡалмағас, мин уны ҡара йөрәк күҙенән ҡасырып, изге зәңгәр томан менән күмермен. Ел батыр һәләк булмаҫмы? Беҙгә уны эҙләп табырға рөхсәт ит, тигән халыҡ. Ел батырҙың ҡайҙа икәнен мин белмәйем. Хәҙер ул ер улы. Малайҙы баш халыҡ аҡһаҡалының 7-гә бүленгән йәне 7 урау аҡ нур һаҡлай. Тимерғаҙыҡ арҡайым халҡы менән мәңгелеккә хушлашҡан да, моңайып ҡалған ҡыҙҙары малайының сәңгелдәге янында башын эйеп ултырған Зөһрәһе янына ҡайтып киткән. Һөйөклө ҡыҙҙарым, Зөһрәм, беҙҙе баҡсала нур көймә көтә. Ҡыҙҙары теләр-теләмәҫ кенә нур көймәгә сығып ултыра. Тик әсәләре генә сәңгелдәк янынан тора алмай. Ашығайыҡ, Зөһрә. Беҙҙе күккә саҡыралар, ди Тимерҡаҙыҡ. Ҡатыны уның күҙҙәренә ялбарыулы ҡарай. Һин ҡыҙҙарҙы алып китә тор. Ә миңә тағы ла саҡ ҡына сәңгелдәк янында ҡалырға рөхсәт итсе. Был минең ерҙәге һуңғы үтенесем. Тимерҡаҙыҡ ҡатынының һуңғы үтенесен кире ҡаға алмаған. Нур юлдан, нур көймәлә ҡыҙҙары менән бергә күккә күтәрелгән. Бына ҡапыл күк көмбәҙе асылған да, нур көймә, осҡон кеүек тирә-яҡҡа сәсрәп, Тимерғаҙыҡ 7 ҡыҙын ҡулынан тотоп, йондоҙ булып балҡып киткән. Йондоҙ ҡыҙҙар үҙҙәренең 7 ҡыҙығын юҡһынып, һағыштан сүмес рәүешендә теҙелеп баҫалар. Зөһрә һылыу ғына төн уртаһын үткәреп, ел батыр сәңгелдәге янында бәүелеп ултыра. Ҡайғыһы, балаһына булған һөйөүе ерҙә тота уны. Ә ҡыҙҙары, әсәләрен һағынып, аталары тирәһендә өйрөләләр. Тимерғаҙыҡ та түҙмәй. Зөһрә һылыу, мин һинһеҙ йәшәй алмайым, тиҙерәк килсе, тип ялбара алыҫтан. Зөһрә һылыу таң алдынан теләр-теләмәҫ кенә ерҙән айырыла ла, яп-яҡты таң йондоҙо булып, күккә үрләй. Таң ата. Ошо көндән башлап, ғүмер буйы бер-береһен яратыусы Тимерғаҙыҡ менән Зөһрә һылыу, уларҙың ҡыҙҙары етегән йондоҙ ерҙе күҙләй. Ҡайҙалыр аҙашып, мәңгелеккә баш халыҡ менән ҡалған ел батырҙы эҙләй, ти. Ә арҡайымдан төньяҡҡа күскән халыҡ бер ҙә аҙашмаған, сөнки уларға юлды Тимерғаҙыҡ күрһәтеп торған. Әлбиттә, Урал иле кешеләре лә уны хөрмәтләп иҫкә алған. Йәштәр иһә Зөһрә йондоҙға ҡарап, ярһыу йөрәктәрендә һөйөү хисе йөрөткән. Олораҡтары 7 ҡыҙыҡтың шифалы һыуын онотмай. Етегән тигән 7 йондоҙҙо 7 уратып әйтһәң, сауап була, тип һамаҡлап йөрөгән. Һәр таң һайын ер йөҙөнә ҡояштың нурҙары ҡойола. Бар Урал илен иркәләй. Тик арҡайым, тәгәрмәс ҡала ғына, зәңгәр томан аҫтында, быуаттар тәрәнлегендә бәүелеп, баш халыҡтың серле ҡомартҡыһы булып, беҙҙең көнгә
үрелеп карай, ди. Бына безнең әкиятебез тамам. Ә хәзер, кескәй дусларым, һеҙгә йоҡларға ваҡыт. Мин һеҙгә тыныс йоҡо теләйем. Тәмле төштәр күрегеҙ. Һау булығыҙ, кескәйҙәр.